Oras kita saluhuk na pinakparno putra aja sila sa gumas lalu turpuk namar haujahat tu sila lahina bola. Horas. Mauli ate ma di tuhatta, mauli ate ma di lasni rohatta, mauli ate ma di hasadauta pinakparno kui. Boy maratapak kita di ruang sekretariat tahun ima namangulahon si sali simunggu kegiatan naung tarencanahon sian awal. Jadi dia kalungatan na susahat dia para ditikion ba mendapati mana sida tu ada namangihut jala untuk persiajarat di bagasa bornginon arong do di batu panara sumberta ima tarsongon idah sigudal. Maksud do tujuan ni idah sigudalon satu sonari kemungkinan besar dan ada talapati dopion. Alai mungkin di bagasa budarion panorangian sian narasumberta jala takkas ma pautohan sida tu hita asa si pardoho tita botosa. Maulo betu ngadu akka namanukku di luar tu hita mangatusi hita jala boy patorakon. Jala partikenope pinasaha ma tua pudaya doho tu promora nalau patorakon tu hita salungna. Horas Udah? Ya. Horas mari kita peparana putara aja sila sabungan sewala tumpuk nama hoja tu sila lagi bolak. Horas. Obar tu materi na di pasar ni amat tak perlu gerakin ima ida sigudal. Nah, adora sorry patorak kami aharo nari maksudo ida sigudalon. Jumolo ma di patorak kami jolo tahapan-tahapan ni molo sada borua di pahuta manang sada anak di pangulihon. Somalna tahapanna dung pesta ujuk dan itu baru saat ma dung tugu urat ni nion anago do paromainna manang helana do boruna dan itu tentu managam harwama dung managam harwan somalna Roma natoras di borua mabuan ima guarna ulos mulagabe adong nama dokom mangirdak manarong istilah mabosuri imo molo na di bagasan adat na normatif ate amang ate takasuta boto ate dong saya no seorang badak deragi dong seorang anon Roma muse natoras ni inainon pasahaton ima ek niute kanido sumarna prosedur nate imo molo na di bagasan adat. Nah mulak mahita tu topik bahasa ta ima ida sigudalon on sorot do cerita nyo manguli ma sada bawa tu sada borua dan itu holat di bagasan pamasumasuan do dan di bagasan adat holan pamasumasuan dah holan pamasumasuan artinya dang martinasak mulai dokot dang martinasak dang mangadati dang di bagasan adat dope ate undang tadokon misalnya dang mangadati dope molo bahasa najolo bahasa putta dari pasatwita dang martinasak artinya dang di bagasan adat dope. Nah managam harwama inat taun managam harwama inat taun dah hulak pasal naik managam harwama istilahnya nunggu 7 bulan na dibortian alayala naso di bagasan adat do penasida holong ni na tua-tua ni inatai ido nama katai di patupama songon na pasahaton ulos mulagabe manang adong istilah mangirdak manang idokon mabusuri ya
tersongon alini inon manang sikat ni inon alai salai hudokon holong do na makatai holong na mariadakon makatai Roma na toras ni inat taon manang si matuani amaon dangido sisip holan nasida dang pola mangara dang pola di Papua tu akaho barbalok dang pola di Papua tu hanggina holan Roma nasida madapoton keluargani burunau do helanau songon na pasaton alini nama bosuri dibuang ma iddahanon si buah-buah naon si patupaun naon si pasahaton naon tu boruna ibukus dohot lima sarpet ate sarpet ditukus itu kan dot sarpet dibuang maon madapoton bagasni burunaon dohot helanaon alari salai hudokon holong nona makatai dang pola marbuah-buah dang pola mangara tu akka hobar balok termasuk tu haha anggi do perburuan ni si matuani anaho marang natoros ni inat tahu nate di pasahak mau alana songoninon panukus ni idaninon si bobuan nainon do sarpet dagido omma nani dokonna idahan si gudal kate omma nani maksud idah si gudal artinya sisip ro madapoton buruna do helana songon napasahaton alini nama bosuri manang alini nama ngirdak manang na alini napasahaton ulus melagabi holong marianakon di pataridahon natoras ni inaton manang si matwani amatai ate soni macarana idahani ditukus marang si bobuan ditukus do sarpet dibuang ma sisip ido na dimaksud do idahan si gudal ate amang ate tarima raon ranu anginon nunga terjarang rak dakyata bagi istilah idah si gudalon alai ibasat diri hiado binereng songonong nate songonai suku-suku salah doon ya alana holong nama katai tatung orang sadana tua-tua paturu pataridahon paturuhon holong nama rianakon saya dong do dalan mabai semangat mabai spirit tu burunai dohot helanai anggiat hipas naro jala hipas na didapoton tarima bang na boy di patorak kami dang pola gejang holan na merestorasi do akka ulaun nah ya di patupani oputa si jolo-jolo tubuh na jolo dohot nuanginon ate tungadong amang suku-suku sekita marhite-hite suku-suku non gabeboy pamorahon akka pangatusiot tabi partikiano bilasa tuhamu amanami jadi mau lihat tema tutu di narasumber kami ya mungkin cara patol khas suku-suku dak pola harus jelas ada mungkin pengertiannya atas songon labu di patoran guru yang
bolo jaman sonarion noai nunga somal binege songon nama busuri pasahaton Bulus mulagabe. Bamolo nido mabuani dahasi gudal. Apakah nunga sikop di paradoton dios saluhur di nalau mulina sida marsakap manang nabuhalo. Di masuku-suku jo. Oh, mau lihat ya Pak, di Abang Uda Nabi, tarik suku-sukunya Abang Udai, si anak kini ngani pe nunga di patorak kami Abang Uda, ya sada borua, do sada bawa, merumah tangga, holan pamasuk-masuk dobe, dang marti nasak dobe, artinya dan di bagasan adat. Jadi artinya mau di patupa iddah sigudalon berarti jelas bahwa burunai dohot helanai dang bagisan adat dobe dang marti nasak dobe. Apa bahagian daripada adat? Melosong ramad dokon tidak bahagian daripada adat. Alai holong nina tua-tua do di patarida alana so di bagasa dang marti nasak dobe nasida. Di patupa ma tarsongon ali manang gatini songon nama bosuri mangirdak manang pasahat ulus mulagabe dibuam mana kiningan inon si bobuanonna songon nama ngalias semangat tuburunai anggiat hipas nari dapot imane jok na iddahan si guddal ido amangate ido na jelas ala nasumbar tinasa dopeon alanu di bagasan adat dopeon asa adong istilah iddahan si guddal. Ah, iya Pak. Mau lihat ya Pak, adong dope hira-hira suku-sukut. Abang udah mani Gresia. Ya. Ya, silakan. Ya. Ya. Abang udah Parmawar. Ya. Mau lihat ya Mak di pertikian taringot bulan habatahon. Ya. Namar goar si guddal. Iya. Memang ngalangka binigeon aleko perlu boto si segi habatahota. Nasinukun nung ain tu amatan narasumber. Iya. Soal nama ngaliat tindah si guddal kan penggat ini Nama Bosuri. nama busuri boru Iya. dohot ulos belagabi. Iya. Ina pasahat ulos idah si guddal kita. Mabuan ulos don, Ah, kan nadaon. iya terus. Berarti terpisah don muse ulos mulagabion. Tu kemudian hari mang nabui sekaligus Ya. idah si guddal di pasahat. Ya. Ini apa syukur-syukuran. Ya, mau lihat ya. Ya. Mau lihat ya Mak. Nah jauh lu abang udah istilah on di dokoma mengirdak marang di dokon istilah nasin bese mabusuri. Alai khobar tu ajaran di hak Kristenon dan ibe di dokon tar berubah mohon gabe pasaton ulus mulagabi. Cuma molo ulus mulagabi somala molo binoto dakolan inat tainon namar mulagabi do matai mar mulagabi da gitu. Jadi si kon hadua narona sida diulusi amai do inai. Molo holan inai do na dibi ulusi berarti mah bosuri mainon mana magirdak. Mau lihat ya mah. Soalnya molo na dia pion pasti do marhite-hitehon dung sai di pasa ando si panganonon tutumad dalam maulus lalu sekaligus doi terserah amata manang inata si matuani amatai manang na toras ni nion inatai non ahado warna di dokod do songon alini ulus mulagabe pasa ulus mulagabe manang alini nama bosuri manang alini nama ngirdak. Langsung do sekaligus isi pasahaton na Tong di kemerdagan. iya dakola si panganon ni songo dia na somali ido ala dang di dokon ido songo ni biasa na molo idokon do pasa ulus mulagabe pasahat mangirdak manang mabosuri kan mangara do inon Iya. alana naung di bagasan adat manang naung martinasak
Alay-ala nana sumartinasak dobe sisi maro holan amat tainon si matuana inon naro manang natorasni inatai naro pasato ni ima alina so dia proses ni na pasaton ulus mulagabe mangirdak do mabosuri tetap do songoni proses ate alay mabedahon alana ino na kini di nang martinasak odang martinasak dobe dang perlu dibotok kanatorau alana ailado dianggapi sisip maro ate mau lihat mah adong dobe abang udah 10 abang tua 10 adong suku-sukunya abang tua ya iya jadi mau lihat mak di narasumber nami jadi nanti dulu bolo pasahaton indahan sigudalon ima ala parhasawaton nasida dan lebih mardalan manang martinasa iya jadi molo nunga piga-piga bulan manang piga-piga tahun kemudian Roma arta ahlu barra holong rumah katai inna hamunaking jadi molun holong makatai Roma na tua-tua ni perburuan mana kok nasida las mabuan indahan sigudel sekaligus mabuan ulus mulagabe nah molun nga di basahan nasida di bahasa na tua-tuai oma ulus mulagabe on nunga boy honon songondang mardalan adat di rumah tangga Indonesia dari ima suku-suku nami mau lihat ya mau lihat abang tua ate nakipe hapil haruma do suku-suku nya mang udah moni kaya dang adati aladang mangadati dobe kan itu nuangin alana sumartinasak da songoni asa margalan idasi gudal berarti inon dang termasuk adati holong do makatai jadi haduan mungkin dan itu dung seorang dak dana gon pato paun di nasi dia menon songo sulang-sulang di pahopo kan itu nuangin alana situasional do inon nunga managam harawan tatung palwasonna yanak konai jadi holong do makatai holong na mari anak kodo na dipatudu na torasna nang tu kita peka songo ni nuangin tatung alana semangadati tatung dang berengota geleng ta kan itu nuangin nah, jadi holong dotong na di patari dahon na torasna songonino dan itu holong marianakon tersembunyi amang udah gimana amang tuh amang udah ku par sinomorono adong tabam amang udah tabai amang udah kata itu adong gina mak itu jadi tersembunyi mana teh adong tabam amang udah ku itu jadi mau lihatnya mah omba istilah na ate jadi saya dong dok kedalan dari patupani putta na juru. Unang diuhumi alana dan samartinasa dobe gawe mago holongi. Dang nama dokon ikosonon yan. Samartinasa pehami rodon dang songoni. Jadi ope naso ditagam ni amatai do inatai do haroni natorasna. Natorasni burwaon manang si matuani amat taun narosonon alay amat taun do manang na inata manang si matuana ido naturasni inata ido nama roha dagino buruk kusonon nang managam haruan nang tatung dang tu paturi dahon aku holok na tutuaku na selaw sumon selaku na tutua tatung dang patari dahon aku holokku marianakon marboru kasori nuangin mau lebih hawi kan orang udah pernah solia kuna tua na kan itu nuangin jadi tubuh ma inisiatif Roma sarupa do ina sude sukun tuh buru mereka bebas do dan berarti naso martinaso do piga bidang bebas makatai daun kan mulu adat kan dia legalitas nih parumah tangga ni. Kelanjutan di suku-suku kima jauh saya. Halo. Ala memang dalam di bagasan adat do benang pasahat terus mulagabe.
inaking molo di sedetikki dang lo betong manggaran adat nasida manang pasato sulang-sulang ipohopu tu letua-tuana molo mangoli ibotona bulu dang nasida ulus Dong. dang lo bede Molo mangida kearifan di sarasana marga do. Artinya sonon, adong do ada ton na sada-sada luar, manang sada-sada kearifan di marga, molo dang mangadati dope, dang boy majalo adat. Ada peraturan seperti itu. Dan itu, molo semangadati pion, dang boy dapat ulus, dang boy mesti lala si hutiapang manang na dia mainon na bersangkutan di sini terlebih di siapang naupan dan berhaki non. Dan itu alana adong do di sarasada luat manang kesepakatan manang kearifan ni luati manang margainon dang boy majalo adat molo dang mangadati anong sunguni ate jadi tergantung kearifan ni sarasada marga do sarasada keluarga manang sarasada luat gimana nah boto na buyu alusi adong tabang mengudah ya jadi sunguni marate yang mangate sangara takas taboto ate nak kiningani ra istilah hataon indah di sigudalon jarang no rata begiate arong nora baru opera rata begionate ale oma istilah na sangonon hataon dipake tu naso martinasak dobe paturuhon holong tu akka yanakon mulai ate ma dihamu amanami marsanga batu hatta marsanga putar Raja Silai Sabungan marsangat mana kita peparana puta Raja Silai Sabungan si walu turpuk namar hojatu silalahina bolak horas mari kita horas